¿Qué hubo pues, raza? En este video vamos a ver algunas de las palabras del lenguaje coloquial norteño que se han popularizado fuera de nuestras fronteras y ahora son de uso común en el resto del país y en el extranjero. Pero lo que venimos, raza, arre. La primera en la lista es raza, expresión inmortalizada por el gran actor, comediante y cantante neoleonés Eulalio González, mejor conocido como el Piporro. La expresión raza se refiere a la gente, al pueblo, a un grupo de personas sin importar el género y hablando en general, sin especificar de quién se está hablando. Esta expresión apareció por primera vez en el vocabulario nacional por allá de la década de los 50, cuando el mismo Piporro la utilizaba en los programas de radio y películas donde participaba. No se sabe a ciencia cierta si esta expresión es una creación del propio Piporro o es un regionalismo del municipio de Los Herrera, Nuevo León, lugar de donde es oriundo el Piporro. Si alguien de la audiencia es de por aquellos lares y tiene la respuesta para esto último, pues compártala en los comentarios, raza. La palabra compa es una abreviación de compadre, que se utiliza en el lenguaje coloquial norteño para referirse a alguien con quien se tiene una amistad cercana o una relación de confianza o compañerismo. En algunos casos, la palabra compa también puede ser utilizada de manera irónica o sarcástica, dependiendo del tono de voz y la actitud de quien la utiliza a referirse a la otra persona. Generalmente se utiliza con el género masculino, pero también puede ser usada para referirse a mujeres, amigas y o compañeras, sin que se cambie la palabra. Por ejemplo, ella es mi compa. Esta palabra comenzó a popularizarse en los estados del norte a principios de las décadas de los 80 y desde entonces su uso empezó a propagarse por todos los rincones de México e inclusive en otros países. La expresión arre, del verbo arrear, históricamente había sido usada por los vaqueros aridoamericanos para ordenar a sus caballos para que se movieran más rápido o para cambiar de dirección. Lo anterior cambió a mediados de la década de los 90 en el estado de Sonora, cuando los locales comenzaron a dar distintos y variados usos a esta expresión. En la actualidad, arre se puede utilizar como una expresión de aliento o estímulo para animar a alguien a seguir adelante o hacer un esfuerzo adicional. También se usa como una forma de aprobación. En menor medida, puede emplearse como un saludo informal entre amigos o conocidos, aunque en la mayoría de los casos, arre se utiliza como una forma de decir vámonos o vamos. Poco a poco, esta expresión empezó a popularizarse fuera de Sonora hacia los otros estados del norte y eventualmente al resto del país. En la actualidad, la palabra morra es bastante común en México e inclusive en algunos lugares del extranjero. En la cultura popular, el significado de morra ha evolucionado de referirse a una mujer joven, a menudo con una connotación de atractivo físico y actitud juvenil, a utilizarse como un sustantivo y adjetivo utilizado en el país para llamar a alguien que es niño o niña, joven, de apariencia tierna o corta edad. El origen de esta palabra lo encontramos en la década de los 80 en el estado de Chihuahua, ya que los carniceros utilizaban esta palabra para referirse a los trozos grandes de carne congelada para filetear. Exacto, tal como el que ves en la pantalla. Según comentarios, en aquellos años era ofensivo llamar a una mujer morra, ya que esto era una comparación con un pedazo de carne. Los años han pasado y este término ha perdido su significado original y ha dejado de ser ofensivo. La palabra chingón probablemente es la más antigua de la lista, ya que su origen proviene de los operadores de ametralladoras villistas durante la Revolución Mexicana, por allá de las décadas de 1910 y 1920. Esta palabra tuvo su origen en algún lugar de Chihuahua, Coahuila o Durango, ya que estos tres estados eran donde más activas estaban las tropas de Doroteo Arango, mejor conocido como Pancho Villa. La palabra chingón apareció debido a que algunas de las ametralladoras operadas por los villistas tenían grabado a un lado del cañón Browning Machine Gun Co., que era el fabricante de las mismas. Estos operadores eran llamados más chingón por los norteños, de ahí la expresión más chingón para referirse a la artillería pesada. Al final quedó el término como chingón y posteriormente este término se extendió por todo México. Cabe recalcar que chingón no tiene ninguna relación con la palabra chingar. La palabra pistear se define como el acto de consumir bebidas alcohólicas, principalmente cerveza. El origen de la palabra pistear nos remonta a la década de los 80, al estado de Chihuahua, y con mucha probabilidad a un taller mecánico, ya que se cree que el acto de beber, levantando la bebida hacia la boca y repitiendo una y otra vez, como si los brazos fueran las bielas y los envases de alcohol, los pistones, le dio su origen a esta palabra. Así que probablemente el modismo pistear nació en un taller mecánico, después de un día de trabajo pesado y gracias al ingenio y creatividad que caracteriza a los norteños. El uso de esta palabra ha ganado popularidad en México, en gran parte gracias a su frecuente uso en la música norteña y de banda. Indudablemente, fierro es una de las típicas frases norteñas que más popularidad ha ganado recientemente gracias a su constante uso en la música norteña y de banda.
y es que los norteños tenemos un gran ingenio a la hora de inventar frases o los llamados norteñismos. Fierro se utiliza cuando queremos decir vamos, vámonos, para animar a alguien o para afirmar una cosa. Podríamos decir que es un sinónimo de arre. Una teoría del origen de esta palabra es que en los estados norteños la palabra fierro es sinónimo de pistola, de ahí que se usa esta palabra para indicar que llegó el momento de hacer algo con energía, ímpetu e incluso osadía. Otra teoría es que nació tras las andanzas del general sinaloense Rodolfo Fierro, un lugarteniente de Pancho Villa, quien tenía fama de ser valiente y arrojado. El territorio norteño es mayormente un desierto, por lo que es bastante caliente, especialmente caliente en los meses de verano. Debido a lo anterior, los norteños buscamos siempre refrescarnos y la cerveza es una de las bebidas más populares entre los adultos por aquellos rumbos de Aridoamérica. Y como el norteño es muy creativo, eventualmente empezó a utilizar la palabra cheve para referirse a la cerveza. Aunque no se sabe a ciencia cierta, se cree que la palabra cheve es una contracción de chevechita, derivada de cervecita. Tampoco se sabe con exactitud en qué lugar del norte se vio el origen de esta palabra, pero en la actualidad la popularidad de este término ha trascendido fronteras y ha sido adoptada por los amantes de la cerveza en diferentes regiones del mundo hispanoparlante. La palabra vato es una expresión que se usa de manera coloquial en el argot norteño para hacer referencia o denominar a una persona, especialmente del género masculino, en muchos contextos, es decir, para designar un aspecto positivo de la persona, para incluirla en una frase de regaño o enojo o simplemente para hacer alusión a alguien. En lo que se respecta a su origen, este es incierto, ya que no existen textos académicos que registren exactamente de dónde proviene o cómo y cuándo surgió. Solo se sabe que su origen fue en algún lugar del norte. El primer registro público de la palabra vato nos remonta a la década de los 40, cuando fue utilizada por el comediante chihuahuense Germán Valdés, mejor conocido como Tintán, en sus películas y presentaciones. Al día de hoy, aún se debate si esta palabra se escribe con B o V, aunque es verdad que su uso se ha expandido fuera de las fronteras norteñas hacia el resto de México y el extranjero. Aquí en el norte es muy común la palabra jale, refiriéndose al trabajo, aunque ahora en la actualidad ya se ha difundido mucho el uso de esta palabra por todo México y por hispanoparlantes en USA, gracias a nuestros paisanos que emigran a los Estados Unidos y se van a jalar. Existe la teoría de que esta palabra fue inicialmente usada por los pachucos en la frontera para referirse al trabajo, por allá de la década de los 40. Jalar proviene del español alar, que significa tirar un cabo o una lona para arrastrar un barco, aunque la palabra tiene origen francés, que es aller, y significa atraer algo hacia sí, de acuerdo con lo publicado con el diccionario etimológico del castellano. Esto es todo por este video, raza. Te comparto el video de las exportaciones de México por estado 2023. No olvides suscribirte al canal y compartir el video. Nos vemos en el próximo video, raza.